Etika batuk dan bersin. Virus corona menyebar melalui droplets atau percikan saat bersin atau batuk. Agar droplets atau percikan tidak menyebar, pakailah masker saat Anda sering batuk atau bersin. Bisa juga gunakan tisu atau sapu tangan. Bila tidak ada, gunakan lengan bagian dalam, bukan telapak tangan. Buanglah tisu yang sudah digunakan ke dalam tempat sampah dan langsung tutup kembali. Segera cuci tangan dengan sabun di air mengalir. Jangan membuang dahak atau ludah di sembarang tempat. Tetap jaga kebersihan dimanapun kita berada. Mari bersama lawan virus corona. Dipersembahkan oleh